ʻaupito. Fakatulou atu, Toʻa ʻAhopanilolo, ʻuluaki lotu, Kalafi ʻo Haʻa Takalaua. Fakaʻatā muʻa homo pangai, kae kamata ʻetau polokalama ki he efiafi ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻoku ne aoniu ʻa e ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai. Fakatapu ki he Tuʻi ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Pea pehē ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho mo Haʻa Moheofo. Tapu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Pea pehē ki he Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho, ka ko e ongo fakaafe fakalāngilangi ʻo e polokalama mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Tapu pea mo e Palēmia ʻo Tonga, Honourable Doctor ʻAisake Valu Eke. Tapu pea mo ʻEiki Frederika Fatafehi Lapaha-Tuita mo houʻeiki. Tapu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Honourable Sinai Tuʻitahi, pea mo houʻeiki Minisitā ki he Kapineti. Tapu mo e kau talafekau lahi ʻo e ngaahi fonua muli ʻoku tau kau fakataha he efiafi ni. Tapu pea mo e Faifekau Doctor Lose Koloa mo Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu heni ki he kau pule lahi ʻo e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, pea pehē ki he ngaahi kautaha ʻikai fakapuleʻanga. Tapu atu foki ki he kakai fefine kotoa pē ʻoku tau ʻi heni he efiafi ni. Pea tapu atu kiate kimoutolu ʻoku mou ʻi heni, pe fanongo mai pea mei he ope. Te u kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e fonua, kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke u fakahokohoko atu ʻetau polokalama ki he efiafi ni. Ko e māhina ni ʻoku tau fakamanatua e mahuʻinga ʻo e tokangaekina ʻo e kakai fefine mo hono kaveinga, kakai fefine mo e fānau, tau sio ki muʻa ʻo laka atu mo loto toʻa. March forward for all women and girls. Koeʻuhi ko e kāinga muli ʻoku tau ʻi heni he efiafi ni, ʻoku ou fakaʻamu ke u ngāueʻaki pē ʻa e lea fakapapālangi pea mo e lea fakatonga. Good afternoon. Praise the Lord for today. Their Royal Highnesses, Crown Prince Tupoutoʻa ʻUlukālala and the Crown Princess Sinaitakala Tukuʻaho, who are our guests of honor today's special occasion. Honourable Ministers, Diplomatic Corps, Australian High Commissioner to Tonga, His Excellency Mr. Brett Batley, the New Zealand High Commissioner to Tonga, His Excellency Mr. Matthew Howell, and the British High Commissioner, His Excellency Mr. Philip Malone. Distinguished guests, ladies and gentlemen, my name is Sinama Fuao, and I will be your MC for today's program. Today, we come together to celebrate the International Women's Day, a day dedicated to honoring the achievements, contributions, and resilience of women across the globe. And this year, we embrace the theme, March Forward for Women and Girls. Kakai fefine mo e fānau, tau sio ki muʻa ʻo laka atu mo loto toʻa. So before we begin, I would like to call upon Reverend Doctor Lose Koloa to lead us with the opening prayer. Ko e faingamālie ko eni, ʻoku ou fakaafeʻi atu ai ʻa Reverend Doctor Lose Koloa ke ne kamata ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni ʻaki haʻatau lotu. Let us lift our voices in praise and solidarity. Let us sing this powerful Wesleyan hymn, Oh, for a Thousand Tongues to Sing. As we celebrate International Women's Day and march forward together for dignity and empowerment of all women and girls. May the words of this hymn number 365 inspire and motivate us to continue working towards a world where every woman and girl can thrive. 365 ʻo e himi. ʻE ke u ʻelelo afe mai, ke u hiva ʻaki muʻa ʻa e ʻaloʻofa kuo fai maʻaku he ʻOtua. Let me read our text in the Tongan language. Proverbs chapter 31st, verse 10 to 27. It says, Ko e uaifi fita, ko hai te ne maʻu? He ko hono mahuʻinga ʻoku hulu ʻi he maka kula koloa. ʻOku falala kiate ia ʻa e loto ʻo hono husepāniti. Pea ʻi he taufaʻao ke maʻu koloa, ʻe ʻikai te ne masiva. Ko e lelei te ne fai maʻana, ʻo ʻikai ko e kovi, ʻi he ngaahi ʻaho kotoa ʻo ʻene moʻui. ʻOku ne fulufuluʻi sipi mo e falakesi, ʻoku ne ngaohi ia ʻaki ha nima fiengāue. Ko e vaka fakatau tofu pē ia, ʻene ʻomi ʻene meʻakai mei he mamaʻo. ʻOku ne tuʻu hake foki kei poʻuli, ʻo tufa meʻakai ki hono fāmili, mo e ʻinasi ki heʻene kau fefine. ʻOku ne fakakaukau ki ha konga vao, ʻo fakatau ia. Ko e paʻanga ʻoku hū mai ʻi he ngāue ʻa hono nima, ʻoku tō ʻaki ha ngoue vaine. Ko hono noʻo vala, ko e fai mālohi. Pea ʻoku ne fakafefeka hono nima. ʻOku ne sivi, tā kuo fua lelei ʻene fakatau. Talu ai, ʻoku ʻikai mate ʻene maama ʻi he pō. ʻAla ʻe hono nima ko ē ki he tuʻunga amo. Puke ʻe hono louhiʻi ko ē ʻa e mīsini filofilo. Ko e louhiʻi ai pē ko ia ʻoku ne humaki atu ki he māʻulalo. Pea ko e nima ai pē ko ia ʻoku ne ala atu ʻaki ki he masiva. ʻOku ʻikai te ne manavahē ki he sinou, telia hono fāmili. He ʻoku kofu hono fāmili kotoa ʻaki ʻa e meʻa kulokula. ʻOku ne ngaohi meʻa fakamolū maʻana, ʻa e tupenu hina, mo e kula pōpoʻuli mo ana kofu. Ko e tangata ʻiloa hono husepāniti ʻi he matanipolo, ʻi heʻene nofo mo e mātuʻa ʻo e fonua. ʻOku ne ngaohi tupenu sote ʻo fakatau, pea ʻoku ne ʻatu noʻo ki he kau Finisia. Ko hono vala tākai, ko e moʻumoʻua mo e tuʻunga māʻolunga, pea ʻoku ne kata ki he ʻaho ʻamui. Ko e toʻo hono ngutu ko e koto poto, pea naʻe nofo ʻa e lao ʻofa ʻi hono funga ʻelelo. ʻOku ne lama ʻa e ngaahi ʻalunga ʻo hono fāmili, pea ʻoku ʻikai te ne kai ʻa e meʻakai ʻa e fakapikopiko. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Let us pray. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau momoi hake ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ko eni, ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. Fai ʻa homau fakakakato, pea mo homau fakaaʻu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Fakamālō atu ʻe Faifekau Toketā Lose Koloa ʻi he lotu tāpuaki ne kamata ʻaki ʻetau polokalama ki he pongipongi ni, ki he efiafi ni. Thank you, Reverend Doctor Lose Koloa, for that beautiful and uplifting prayer Your words remind us of the strength, the grace, and resilience that women and girls embody every day. As we reflect on this blessing, let us carry forward its message with purpose and determinations. Before we continue to the next item on the program, I would like to acknowledge this and a special thank you to the Government of Australia for the support and sponsoring of this program. ʻOku ou tuku e faingamālie ko eni ke u fakamālō ai ki he Puleʻanga ʻAositelēlia, ko e ʻuhinga ko ʻenau tokoniʻi ʻo fakahoko ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. Fakatatau ki heʻetau ʻasenita, tau hoko atu ki he polokalama hoko. International Women's Day is not just a celebration, it is a call to action. While we recognize the progress made, we must also acknowledge the work and remains in ensuring equal opportunities, representation and rights for all women. In that regard, I'd like to welcome Mrs. ʻAkanesi Polotu Paunga, the CEO of the Ministry of Internal Affairs, but the former Deputy CEO or the head of the Women Division within the Ministry of Internal Affairs. Ko e faingamālie ko eni ʻoku ou fakaafeʻi ai ʻa e CEO ʻa e Potungāue, Mrs. ʻAkanesi Polotu Paunga, ke ne fakahoko ʻa e lea talitali. Mālō. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Pea ʻoku kei toka pē ʻa e melino mo e fiefia ʻo hotau kiʻi fonua ko Tonga. Tapu ki Heʻene ʻAfio, Kingi Tupou Ono. Tapu ki he Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu. Tapu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukalala. Pea ko e ʻEiki Minisitā Maluʻi, Minisitā ki muli. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala, Tuʻivatamāmoana, Fanakavakilangi, Tukuʻaho. Pea mo Haʻa mo e Fale ʻo Haʻa mo e. Tapu ki he ongo ʻEiki Minisitā, pea tapu ki he kau fakafofonga ʻo e ngaahi puleʻanga mei muli, tapu ki he faifekau mo haʻa lotu, pea pehē foki kiate kimoutolu ʻa e kau taki ʻo e ngaahi potungāue puleʻanga, pea pehē ki he ngaahi taki ʻo e ngaahi kautaha ʻikai fakapuleʻanga. Ko e ʻaho ni kuo oso, pea tava hala tuku Tonga, pea lea feʻauhi ʻo e toa ko Vaʻipopua, ʻa ē naʻe fakahifo tama ai ʻa e ʻuluaki ʻAmilali ʻo Tonga, pea tuku fakaholo mai, ʻisa, ko e ngaahi kakala fakatalutalu ʻo e ngaahi ʻokisia, ko e fakula mo e fāhina, ʻa e fahako mo e famalama, malefihi mo e tongalei, ʻalaha pea ngangatu. Ko e ʻaho ni, Tama Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukalala, mo Taʻahine Pilinisesi Kalauni Sinaitakala Tuʻivatamāmoana Fanakavakilangi, kuo hiva e manupuna, pea tafu touliki ʻa Fineʻupepe, mo na manavanga hoʻomo meʻa mai ko e koloa. ʻOku ou maʻu e faingamālie ni ke fakafofongaʻi atu ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Fakalotofonua, talitali māfana ʻa e Feituʻu na, pea pehē foki kiate kimoutolu kau fakaafe fakalāngilangi, kau fakaafe ʻo e hoʻatā ni. Your Royal Highnesses, Honorable Ministers, Your Excellencies, I was just sharing with my colleagues whether We would rather have the heavy rain or the power, or no power. And then the power came back on with no rain. And then all of a sudden, the power is here, is on, and so is the heavy rain. So this is a very special occasion, not only because of your presence, Your Royal Highnesses, but it's because of the weather and the power going on and off. It would be about 30 years today that the government of Tonga celebrated the International Women's Day. But it would have been 30 years since the government of Tonga had sent a delegation to the Fourth World Conference on Women in 1994. So this year's International Women's Day is very, very special. This year's program as well will highlight women's economic empowerment through grants coordinated by the Ministry of Internal Affairs. This year's program, we will also be highlighting women's in sports. Who can forget our beloved Tala netball team, who gave us so much joy and pride to all Tongans and Tongan supporters all over the world. Today's program, we will give special acknowledge to women in rugby. I don't want to further hold up the program, Your Royal Highnesses, Your Excellencies, but I'd like to just once again warmly welcome you for this afternoon's program. And I do know that we have had the prayers, so I do think that you should be able to have your refreshments as the speeches and the program continue. Fakaʻapaʻapa atu tamasiʻi, lelei taʻahine, pea kimoutolu kātoa, kau fakaafe, mou meʻa mai ʻi he efiafi ko eni, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu e CEO ki he lea talitali kuo fakahoko. It is my pleasure to introduce a leader, but also a woman, and her portfolio includes dedicating to advancing gender equality and empowering women, advocating for policies that uplift and support women and girls for a more representation in all aspects. Allow me to introduce our Honourable Minister for Internal Affairs, Honourable Sinai Tuʻitahi, to give a speech on today's theme. ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Honourable Sinai Tuʻitahi. Hangē ko e meʻa kuo fakahoko atu ʻe he CEO ʻo e kaveinga ki he taʻu ni, ko e kau fefine mo e fānau, ke tau sio ki muʻa ʻo laka atu mo e loto toʻa. The theme for this year's International Women's Day, Marching Forward, Women and Girls with Bravery. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea tapu ki he laʻā ʻoku kei huhulu ʻi he fonua tama ko Tupou Ono. Pea pehē ki he taʻahine, Kuini ʻo e ʻOtu Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Tapu foki pea mo e tamasiʻi Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala. Pea pehē ki he taʻahine ko Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala. Pea mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu pea mo e minisitā ʻoku ne kau ʻi heni mo kitautolu. Pea tapu atu Lady Lupe Aleamotuʻa, lava ke kau mai mo kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. Tapu atu mo e kau fakafofonga muli ʻoku tau ʻi heni, pea pehē ki he kau pule lahi ʻo e ngaahi potungāue, pea pehē kimoutolu kotoa ʻoku mou meʻa mai he ope, pea mo kimoutolu kuo tau lōnuku ʻi he feituʻu ni ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he ʻaho mahuʻinga ko ʻetau fakamanatua fakamāmani lahi ʻa e kakai fefine ki he 2025. Ko e kaveinga ē kuo tuku mai ke fai ki ai ʻa e fakamaʻunga ʻo e taʻu ni, ʻa ia ʻoku pehē mai, kakai fefine mo e fānau, tau sio ki muʻa ʻo laka atu mo e loto toʻa. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻEiki he ʻomi ha ʻaho fakakoloa peheni, ke tau kaungā fakamanatu ai ʻa e mahuʻinga ʻo e kakai fefine mo e ngaahi ngafa fatongia kuo nau tongia. Ko kitautolu haʻa fafine, tapu ange pea mo e haofanga, ko e faʻē kitautolu ʻa e fonua. Ko e faʻē kitautolu ʻa e kau taki ʻo e kahaʻu na. Naʻa tau fononga mai ko e tauhi fānau ʻi ʻapi. Pea fai mai e fakalakalaka, pea tau maʻu faingamālie ke fai ha ako. Pea ko ia e faʻahinga kuo nau tā mai e ngaahi hala, nau fakahoko fatongia he ngaahi ngāue ʻa e puleʻanga, aʻu ki he ngaahi fatongia ʻi muli na foki. Ko ia ʻetau fānau fefine kuo nau fakakaungātāmaki he sipoti, hangē ko e tala ʻoku tau fiefia ai he ngaahi ʻaho ni. Kau CEO, pea aʻu ki he taki. Ko e Taʻahine Kuini kuo unga fonua, Kuini Sālote Tupou Tolu. Naʻa ne hoko ki he lakanga taki ʻoku ne kei 18 taʻu. Naʻa ne foua mai ʻa e ngaahi taʻu 40 tupu lahi, meimei 50. Ngaahi taʻu ko eni naʻe ngaahi taʻu naʻe ʻi ai e tau lahi hono ua. Ngaahi faingataʻa fakaʻekonōmika. Ka naʻa ne makātekina pē. Pea ne lava lelei pē ʻo matuʻuaki e fatongia. Hangē ko e meʻa ne lave ki ai e CEO, Kuini kuo unga fonua, Kuini Halaevalu Mataʻaho. Naʻa ne meʻa atu ʻo taki ʻa e timi ʻa Tonga fakafofonga ki he fakatahaʻanga ʻa e kakai fefine ʻo māmani. Pea mo e ngaahi fatongia kehekehe, ngaahi maimoa naʻa ne taki muʻa ai. Aʻu mai ki he lolotonga ni, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, ʻoku ne taki, pea ne poupou ʻa e kakai fefine ke nau fakalakalaka ki muʻa ʻi he tapa kotoa pē ʻo e moʻui. Kau ai ʻene taki ʻi he Kōmiti Lotu Fakafonua ʻa Tonga. Mo ʻene taki ʻi he Methodist Uniting Church Women Federation ʻi he Pasifiki. ʻIsa, ʻa e taʻahine ko Princess Sālote Pilolevu. ʻA ʻene taki, maʻimoa taki ʻi he ngaahi fatongia kehekehe, ngaahi kulupu sipoti. Pea aʻu foki ʻene maʻimoa ko e taha e kau talēkita ʻo e Pangikē Pule. Tukuʻau mai, aʻu mai ki he kiʻi taʻahine ko Princess Lātūfuipeka. Naʻa ne taki ʻa e timi ʻa Tonga, pea tau ikuna ai ʻa e fakatētē ko hai te ne fai ki ai ʻa e sipoti Pasifiki ʻo e 2031. Pea ʻoku tau fakafetaʻi, kuo taki muʻa pē ʻa Falelahi ʻi hono taki kitautolu kakai fefine. Ko e ʻuhinga ko hotau kāinga muli, ʻoku ou kole ke u kiʻi fakahoko atu pē ʻa e lea ko eni ʻi he lea fakapapālangi. Your Royal Highnesses, honorable guests, excellencies, and members of the diplomatic corps, distinguished guests, esteemed community leaders, and the courageous women and girls who are here today. It is a great privilege to stand before you on this momentous occasion, the International Women's Day. Today, we do not merely celebrate, we recognize the immeasurable contribution of women in every sphere of life. We honor their resilience, their sacrifices, and their unwavering bravery. This year's theme, Marching Forward Women and Girls with Bravery, is not just a call to action, but a declaration of our collective commitment to ensuring that every woman and girl in Tonga and the Pacific has the opportunity to thrive. Here in Tonga and across the Pacific, bravery is deeply embedded in our history and culture. We only need to look to the towering legacy of Queen Sālote Tupou III, a woman of grace and strength, who led with wisdom and dignity, paving the way for female leadership in our nation. In her reign, Tonga went through a lot of economic development. There was a war, but she was able to lead this little island nation. The late Queen Halaevalu Mataʻaho led the first women's delegation to attend the United Nations Commission of the Status of Women in the World. We witness today Queen Nanasipauʻu, who is also continuing to lead and encouraging women of all ages to be the best wherever they are. Her Royal Highness Princess Sālote Pilolevu also one of our leaders in women, who has been chairing and president of various sports committees and their various roles in the diplomatic corps, as well as she was also involved in the economic development of Tonga through her leadership role at the National Reserve Bank as a director for many years, board director for many years. And now, we witness today Her Royal Highness Princess Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho, who led the team to successfully won the bid for the South Pacific Games 2031. Beyond the pages of history, bravery is found in the daily lives of our women. Mothers who work tirelessly to secure a better future for their children. Business women who break new grounds in our economy. Sports women and leaders who challenge the status quo to drive progress. In Tonga, statistics from the last census shows that women have made significant strides in education. The enrollment rate for girls stands at 99% in primary education, and in secondary education, it is 68%. The numbers reflect the ambition and capability of Tongan women, yet they also remind us that there are still work to be done. From the latest Labour Force Survey 2023, women now make up 47.2% of the employed workforce. Among our major occupational groups, the female contribution for holding senior or middle management position is about 37.3, whilst 80% holds clerical support workers. However, challenges persist as 53.8% of women are employed in the informal sector. This shows that there is still a need for more economic empowerment, such as what we will witness today with the awarding of economic empowerment grants for women groups in the communities. A program that has been with the women missionaries for almost decades and has benefited 80%, 806 women group throughout Tonga. Whilst we celebrate these achievements, we must also acknowledge the disparities. Women's representation in parliament remains at just 7.1, a stark reminder that we must continue to break down barriers to leadership. Equally concerning is the reality that 16.9% of Tongan women aged 15 to 49 has reported experiencing physical and or sexual violence by an intimate partner in the past year, as reported by UN Women Data Hub. These figures serve as a call to action. Bravery must be met with support and resilience must be met with opportunity. Bravery is not merely about overcoming adversity. It is about shaping our future, where our daughters do not have to fight the same battles that we do today. It is about fostering an environment where women feel safe, valued, and empowered to lead. As leaders, policymakers, and community members, it is our duty to champion policies that protect women's rights, promote education and economic opportunities, and ensure that no woman is left behind. Let us commit ourselves to action, not just words. Let us push for greater representation of women in decision roles. Let us strengthen protections against gender-based violence. Let us invest in education and skills training so that the next generation of Pacific women can rise with confidence and purpose. Together, we can ensure that the future is one where no woman has to be brave alone, because we are marching forward together. Happy International Women's Day. Tuʻa ʻofa atu. Fakamālō atu heni ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Honourable Sinai Tuʻitahi, ʻi he lea fakalotolahi ne toki fakahoko. Your Royal Highnesses, esteemed guests, ladies and gentlemen, we are honored to screen a video today from the bid that took place last year at Palau for the Pacific Games 2031. So the video features Her Royal Highness Princess Angelika Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho. Ko e faingamālie ko eni ʻoku ou fakaafeʻi ai ʻa e Deputy CEO ʻo e Sipoti pea mo e Vaʻinga, ʻOnetoto ʻAnisi, ke ne lava mai ki muʻa ʻo fai ha kiʻi fakamatala ki he foʻi vitiō ko eni. Fakamālō atu. Mālō. Respected Your Royal Highnesses, Crown Prince Tupoutoʻa ʻUlukālala Tukuʻaho, Crown Princess Sinaitakala Tukuʻaho, Excellencies, graduation women's, happy Women's International Day. Last October, we traveled to the Republic of Palau. We were led by Her Royal Highness Angelika Lātūfuipeka Tukuʻaho to bid for 2031 Pacific Games. And during the Tonga presentation, A short promotional video was put together featuring Her Royal Highness Angelika Lātūfuipeka Tukuʻaho that was played during the presentation. It was a tough bidding competition, but the final result, Kingdom of Tonga were awarded to host the Pacific Games in 2021, 31. Followed by Brisbane, Australia, win to host the Olympic Games in 2032, straight after Tonga hosting the Pacific Games in 2031, and then Australia. Congratulations, the Kingdom of Tonga and Australia, for that successful in bidding for those two major events. And let me put it this way. After 2031, a partnership with Australia to host Pacific Games here in Tonga. And then 2032, we all go to Australia and partnership with Australia to host the Olympic. Thank you. I now invite the ICT to play the video to our Mālō e lelei. Preparedness for our people to welcome the Pacific Games athletes and friends to our humble Tongan home. Welcoming our Pacific athletes to experience firsthand the māfana of our Tongan people, our values, and our hospitality. These games will be the first Pacific Games held in Tonga since the 1989 Mini Pacific Games, ʻOfa atu. Ko ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa! Our Tongan society is built on our four golden values of humility, anga fakatōkilalo, respect, fakaʻapaʻapa, passion, mamahiʻi meʻa, and keeping good relations with others, tauhi vahaʻa. Sports teach us unity and respect. Our people are passionate for sports, so expect a packed crowd in our stadium. Feveitokaʻiʻaki is within our core. We stand together to make it happen. We just hosted the Pacific Forum Leaders Meeting for 2024 and other sports events. Our facilities are ready. ʻIo, Tonga is continuously developing its infrastructure. Yes, by 2031, we'll be ready to host the Pacific Games. Kae hoko e hono fakahoko e sipoti ko eni ʻi Tonga ni, ko ha meʻa ia ke malava ai ke tānaki mai ha ngaahi ola lelei he kahaʻu. Food is a big part of our culture. Our athletes will be fueled up on the best local cuisine, fresh and delicious. Te u fiefia lahi ke fai mai e sipoti ki Tonga ni, ko ha fuofua taimi ia ke sio ai ʻeku fāmili mo e fonua ke feʻauhi. Not long ago, but real proud of our guys for the tournament they played in. I guess, the Kingdom of Tonga, as we would like to host you for the 2031 Pacific Games. It would be lovely to host home games for netball, and not only limited to netball, but all sports in the Kingdom of Tonga. Meʻa. As the heart of the Pacific, Tonga is more than ready to embrace the honor of hosting the 2031 Pacific Games. Our islands are not just a backdrop of stunning beauty, they are home to a people whose warmth, hospitality, and deep-rooted love for sports will make every athlete and visitor feel like family. Hosting these games is our dream, a chance to unite our Pacific family, celebrate our shared spirit, and create memories that will live in our hearts forever. We seek you to make this dream a reality as we bring the Pacific Games to life in the Kingdom of Tonga, the true South Pacific. Mālō ʻaupito. Ki heʻetau polokalama hoko, ʻa ia ko hono foaki ʻo e ngaahi fakaivia fakapaʻanga ki he ngaahi kulupu ʻo e ngaahi community. The next item in our program is awarding of community grants to 14 successful women's groups from the communities. Miss Ilaisane Tuitupou, who is the Deputy CEO for the Women Affairs Division, will elaborate and call out the names of these groups. Laisane. Your Royal Highnesses, honorable guests, Excellencies, members of the diplomatic corps, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is with great pleasure that I stand before you today and welcome our successful applicants to the Women's Economic Empowerment Grant for the community. That is with Women Affairs and Gender Equality Division. This initiative is more than just an opportunity. It is a commitment to fostering the growth, resilience, and success of women in our communities. Over the years, we have seen remarkable progress. A total of 214 women's group have successfully benefited from this program out of 806 registered groups. Today, we are proud to announce that 14 more groups will receive the grant, bringing the total number of successful applicants to 228 women's group. This milestone is a testament to the dedications, perseverance, and hard work of the incredible women who continue to drive change in their communities. Tapu mo e Feituʻu na, Tama Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukalala. Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu ne aofaki kimuʻa. Kae ʻatā mo au ke fakahoko atu ʻa e kau maʻu tokoni kuo nau lavengamonū he polokalama fakaivia maʻa e ngaahi kulupu kakai fefine ʻi Tonga. Ko e polokalama ni foki, ko e talu ʻene lele mai mei he 2018. Ko e ngaahi kulupu kotoa ʻe 806 kuo nau lēsisita mai ki he Potungāue, ʻi he vaʻa hono tokangaekina ʻa e kakai fefine, mo e vahevahe taau mo tatau ʻa fafine mo tangata. Pea ko e kulupu kotoa ʻe 228 kuo nau lavengamonū he polokalama ni. ʻI he taʻu ni, ʻoku kau mai ki ai ʻa e toko kulupu ʻe toko 14 mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo Tonga ni. Toa Hapanilolo. Tuku pē muʻa ʻa e faingamālie ni ke kole atu ha ngofua fiematamuʻa ki he Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala, ke ke afeitaulalo muʻa, ka ke meʻa mai, ke foaki ange muʻa e ngaahi tokoni fakaivia maʻa e ngaahi kulupu ni. Kātaki, te u ui atu e hokohoko atu pē ʻo fakatatau ki he lisi ʻoku ʻomai, pea mou kātaki ʻo lava mai ki muʻa. ʻo Lulululu mai. Kulupu ʻuluaki, tuai mei ʻapi. Mei Haʻalalo, ko ʻenau poloseki ko e Kokaʻanga. Mou kātaki pasipasi. Kulupu hono ua, Hifonga Tāpuaki Vaikoʻoa, mei Puke, ko ʻenau poloseki ko e Mīsini Tuitui. Kulupu hono tolu, kulupu Feʻofoʻofani mei Tuʻatakilangi, ko ʻenau poloseki ko e Ngaahi Sitou ʻo Vani. Kulupu hono fā, Feohi Fiefia mei Tufuenga, ko ʻenau poloseki ko e Ngaahi Naunau ki he Keita. Kulupu hono nima, ko e kulupu kau fefine kau Vai Soatani mei Tōmololo, ko ʻenau poloseki ko e Sitou ʻo Vani. Kulupu hono ono, Langakali ʻo e Funga Faite mei Talafoʻou, ko ʻenau poloseki ko e Mīsini Tuitui. Ko e kulupu hoko, ko e kulupu Takitaki mei Kolonga, ko ʻenau poloseki ko e Mīsini Fakapātutu. Kulupu hoko, Taha he ʻOfa mei Haʻateiho, ko ʻenau poloseki ko e Tō Lou ʻAkau. Kulupu hoko, ko e fā, ko Finemauʻukava mei ʻAtaʻatāsiʻi. Te tau hoko atu ki he kulupu hoko, Langakali Toa ko Vaepopua. Pea mei Popua, ko ʻenau poloseki ko e Mīsini Tuitui. Ko e hoko, ko e Mosikaka ʻo Onoʻaho mei Fangaloto, ko ʻenau poloseki, kātaki ʻoku ʻikai ke lava mai ia. Ko e hoko, Feʻofaʻaki. Mou kātaki, ko e kulupu ko eni ko e Mosikaka ʻo Onoʻaho, pea mei Fangaloto, ko ʻenau poloseki ko e Ngaahi Taʻovala Fakamosikaka. Ko e kulupu fika 12, Feʻofaʻaki Women in Development Incorporated mei Fangaloto, ko ʻenau poloseki ko e Tō Vesitapolo. Ko e kulupu hono 13, Kosilio Kakai Fefine Loto Kaiano mei Folaha, ko ʻenau poloseki ko e Tō ʻo e Afu. Ko e kulupu fakaʻosi, ko e kulupu Hila ki Tapana, pea mei Folaha ai pē, pea mo ʻenau poloseki ko e Tō ʻo e Afu. Fakafetaʻi atu Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala, ko e lava kakato ia hono foaki ʻa kinautolu kuo tali ke nau maʻu e fakaivia mei he Potungāue ʻo e Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito ʻIlaisaane. Ko ʻetau item hono hoko, ko e lea ia ʻa e fakafofonga pea mei he Tuai mei ʻApi Women's Group, pea mei he taha eni ʻo e ngaahi kulupu ʻe 14 naʻe toki foaki ko eni ʻenau ngaahi fakaivia. So our next item in our program is a speech from a representative of the women's groups awardees, represented by Tuai mei ʻApi Women's Group. Mālō ʻaupito. ʻOku ou fakatulou atu mo e feituʻu ni, kae ʻatā mo e finemotuʻa tuʻa ni ke ne fakahoko e fakafofonga e ngaahi faʻē pe ko e ngaahi kulupu mei he kolo kotoa ʻo Tongatapu ni, mei Haʻatafu ki Niutōua, ʻoku ou fakafofongaʻi atu he faʻē ko eni. Ka u lotu tuku e fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e faingamālie fakaʻofoʻofa ʻoku ne ʻomai kiate kimautolu ngaahi faʻē ke mau lava mai ki heni. Fakatapu makehe ki he Tuʻi hotau fonua ni, kae ʻumaʻā e Kuini, pehē ki he Fuifuilupe ʻo loto palasi, kae ʻumaʻā e Palēmia mo e kau fakafofonga Fale Alea, ʻoatu e fakaʻapaʻapa kiate kimoutolu, ʻoatu ʻeku fakatapu makehe ki he ngaahi Haikomi Nuʻusila mo ʻAositelēlia, pehē ki he kau taki lotu ʻoku nau meʻa ʻi heni. Ko e tuʻunga ʻeku lea, ko ʻeku fiefia mo ʻeku fakamālō lahi ki he Minisitā ko ē ʻo e tafaʻaki ko eni, ke ke meʻa mai pē ko homau kiʻi tolu fanga tuʻunga finemātuʻa ʻoku mau felelei mai he efiafi ni. Ko e ō mai pē ko ʻemau patapata mo ʻemau fiefia, koeʻuhi ko e fuʻu tokoni fiefia ʻoku ʻomai maʻamautolu he efiafi ni. Feʻunga pē he ko homau ʻaho ʻo e kakai fefine mo e fānau. Pea ʻoku ou ʻiloʻi pē ko e finemotuʻa ni ko e lele mai pē mei he peau maʻa, mei Haʻalalo. Ko e ʻuhinga ko e tofiʻa foki ia Tupoutoʻa. Ko e ʻuhinga ke ne meʻa mai pē kiate au, ko e kiʻi tuʻunga finemotuʻa fai fatongia pē eni. Ko e ʻuhinga ko hoku hoa ʻōfisa kolo ʻi Haʻalalo, Tupoutoʻa, ʻoku ou kole atu ko e hā pē hoʻo meʻa ʻoku ke meʻa mai ai, ko hoku hoa ko e ʻōfisa kolo ia ke fai ʻaki haʻo fatongia. Pea ko ia ʻoku ou kole atu, Minisitā, ke ke manatuʻi mai pē, ko ʻemau kiʻi fekelele mai ʻa e ngaahi faʻē ko eni, ko siʻemau masiva, pea mo ʻemau fiemaʻu, ʻoua pē ngata heni. Haikomi, neongo pē ʻoku ʻikai ke u lava lea fakapālangi atu, kae ʻoatu homau leʻo, ʻoua pē tuku heni homou tokoni. Toe hoko atu, toe hoko atu, kae lava ke mau maʻu ha ngaahi tokoni ʻoku mahuʻinga. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu, fakamolemole atu pē, kapau ʻoku ou lea ko eni ʻo fakamātatuʻa atu ki he feituʻu na, Tamasiʻi Tupoutoʻa, ʻoku ou kole fakamolemole atu, ko e vale pē ʻa e fānau. Ko e ʻuhinga ko ʻemau ō mai ko e tangi ʻo homau masiva. Pea ʻoku ou ʻiloʻi pē, ko ʻemau ō mai ʻo tangi ki Fale Lahi, ko e feituʻu ia te ne poupouʻi kimautolu. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he ngaahi faʻē kotoa ʻoku mau ʻi he malumalu ni, mahalo ko e ʻaho pē eni ʻo mautolu ʻi he fuʻu vai kuo tō he fonua ni, ke mau ō mai ʻo fai ʻemau kole, ʻo fakamolemoleʻi mautolu, ke ʻuhinga ka ʻoua pehē kuo mau ō mai ko haʻamau tangi, ko haʻamau fakaʻofa meʻa. Ko ʻemau fakaʻofa eni kuo mau ō mai ai ki heni, tali fatongia atu kiate kimoutolu. ʻOfa lahi atu ki he kau fakafofonga ʻi he ngaahi tafaʻaki kotoa pē ʻoku mou meʻa heni. Fakamolemoleʻi ange kimautolu tuʻunga finemātuʻa. Pea ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku meʻa heni mo e fakafofonga Lapaha, Minisitā, ko e kiʻi finemotuʻa Lapaha pē mo eni. Ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻiloʻi mai pē ʻoku ke meʻa mai pē, ʻoku ou haʻu pē au ke kole noaʻia pē heni ke mou ʻofa mai kia mautolu. He ʻoku mau ko e kau Lapaha, ko e kau Hāfua mei Niutōua ki Haʻatafu, ko mautolu eni ʻoku mau ō mai. Hā pē meʻa ʻoku mou meʻa mai ke mau fai, ko e lelei taha te mau fai, kae ʻofa pē ke mou kei manatuʻi pē homau fanga kiʻi mata ʻoku mau ō mai ʻo fai fatongia atu kia moutolu. ʻOfa lahi atu ki he potungāue ko eni ʻoku nau hanga ʻo fai e ngaahi kole ko eni kia mautolu, ke mau tokoni ai. Ko e taʻu eni ʻe ua mahalo pe tolu, siʻeku kole ʻeku meʻa ʻeku kulupu kokaʻanga, ʻa e pepa kokaʻanga, ko eni toki tali eni. ʻOku ou koka atu mo e kau kulupu, tuku atu ia. Koka atu mo e kulupu, tuku atu ia. ʻOku ʻikai ke mau fiemaʻu e pepa Siaina ke mau ngāueʻaki. Mau fiemaʻu e pepa ʻa Nuʻusila ʻoku tolonga pea fuoloa ke mau ngāue, ʻa e houʻeiki fafine ke mau ngāueʻaki. ʻOfa lahi atu kia moutolu. Mou kātaki pē heʻeku tuʻunga lea, ko e ʻuhinga ʻoku ou fuʻu ʻohovale ʻeku haʻu ʻo lea he feituʻu kakai pehē ni. He ko e kiʻi finemotuʻa taʻeʻiloa au, ko e fai fatongia pē mei he tofiʻa Tupoutoʻa, mei he peau maʻa mei Haʻalalo, ʻofa lahi atu. Fakamālō atu ki he fakafofonga mei he Tuai mei ʻApi Women's Group ʻo Haʻalalo. We are happy to present a special performance by the women's rugby team Lofa, whose work embodies the spirit and empowerment and resilience. Ko e faingamālie ko eni ʻoku ou toe fakaafeʻi ʻa Onetoto ʻAnisi ke ne kātaki pē muʻa ʻo ne lava mai ki muʻa ni, ʻo fai pē haʻane kiʻi lave mo kiʻi fakamatala fekauʻaki pea mo e vitiō. Mālō. Kole pē ke u toe kiʻi fakamalumalu atu pē, fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. ʻI he ʻaitemi ko eni, ʻoku ʻi heni ai e ʻōfisa fakalakalaka ʻo e timi ʻakapulu fefine ʻoku ʻiloa ko e Lofa. Pea pehē foki he Penina, ʻoku na join atu pea mo e timi fānau fefine pea mei Haʻamoa, ʻoku na lolotonga ʻi he feʻauhi ʻi ʻAositelēlia. ʻOku ou fakaafeʻi ʻa ʻUna, na loto ke ne kātaki ʻo ʻomai ha kiʻi puipuituʻa nounou pē, tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e timi fakafonua ko e Lofa. Mālō ʻaupito. Ko e kole fakamolemole atu pē, ka te u ngāueʻaki pē ʻa e lea fakapapālangi ko e ʻuhinga ko ʻetau kau fakaafe ko ia ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ke lava mai e timi e Lofa, ʻoku tokolahi ʻa nautolu ʻoku nau lolotonga ʻi ʻAositelēlia, ʻi he feʻauhi ko eni ko ē ʻoku ui ko e Penina Pasifika. ʻOku nau fakataha ai ko ē mo Haʻamoa. Ka te u talatalanoa atu pē pea mou siosio mai pē ki he kiʻi slide ko eni ʻi mui, ko e highlight ia ʻo e fononga mai ko eni e timi fefine ʻo nau aʻu mai ko eni ki he 2025. Honorable Crown Prince and Crown Princess, distinguished guests, I continue from all the previous speeches and words of thanks, and it is a true honor to stand before you today as we gather to celebrate this significant history in celebrating International Women's Day. Through Tonga Rugby, we are very happy to be a part of this program and to highlight how our women's rugby teams have been progressing for the past 3 years, thanks to the support of Ministry of Internal Affairs and Australia through their Pacific Ozsports program. And I would really want to thank these two partners for enabling our Women in Rugby program to be kicking off the way it is right now, to be in a Super W overseas with local girls. Through the Ministry of Internal Affairs, they provided a very invaluable opportunity for me to stand here and celebrate the achievement of our women and girls in rugby and recognizing the powerful rise of women's rugby in Tonga. It is a rise that it is the heart and soul of our people. Women's tenacity, resilience, and commitment to excellence. For years, women's rugby in Tonga has been a growing force. The passion and the talent displayed by our female players born and raised here in Tonga are really inspiring. We are now witnessing the birth of a new era, one where the boundaries of what is possible for women in sports are being pushed further every day. The Tongan women's rugby teams have shown incredible grit, determination, and skills in both local and international competitions. These athletes are not just playing rugby, they are breaking barriers. They are redefining what it means to be strong, not only in body, but also in mind. They embody the values of rugby, which is teamwork, respect, and commitment. Every match they play, every challenge they face, they do so with the spirit of the Tongan pride, knowing that they represent not just themselves, but their families, their communities, and their country. Women's rugby in Tonga is a reflection of a broader global movement towards gender equality in sports. We are fortunate to witness this growth, both in participation and recognition. The achievements of our Tongan women in the sports are growing more prominent, and they continue to inspire the next generation of female athletes, ensuring that the future of Tongan rugby will be brighter and more inclusive than ever before. And as I mentioned before, none of this would have been possible without the support of key programs like the Australia Rise Rugby Project here in Tonga. This partnership has been instrumental in the development and the growth of local women, girls, providing the resources, the training, and the opportunity for our athletes to compete in the international stage. Thanks for these efforts, we are able to foster an environment where our women can flourish. And we are deeply grateful for that. As we look forward to the future of women's rugby in Tonga, let us continue to invest in our young athletes, provide them with the resources that they need to excel, and encourage them to aim high, knowing that they have a community behind them cheering them on. Our Tongan women and girls have proven time and time again that they have the talent, the strength, and the heart to compete at the highest level, and we will continue to support them every step of the way. In conclusion, I want to congratulate all of the women's rugby teams that are overseas, the coaches, and the supporters that are here today. Your dedication is an inspiration to us all. Thank you for representing Tonga with such pride and honor, and together we will continue to build a legacy for Tonga, one that includes the incredible achievements of our women in rugby and all sports. Thank you, mālō ʻaupito. And that's all from the women in sports. We love you all. Fakamālō atu ki he lava lelei ʻo e entertainment ko ia, pea mei he Lofa. We have come towards the end of our program, and I would like to invite Luisa Manuofetoa. She is the Deputy CEO for Social Protection Division within the Ministry of Internal Affairs to deliver the vote of thanks. Ko e faingamālie ko eni ʻoku ou fakaafeʻi ai ʻa Luisa Manuofetoa, ko e tokoni CEO eni, pe ko e tokoni pule lahi eni ki he vaʻa Social Protection, ke ne fakahoko ʻa e lea fakamālō. Mālō. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga, Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou fakatapu heni ki he ongo tamaiki faafi fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala Tukuʻaho, pehē foki ʻa ʻeku hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki pea mei muʻa ni. Ka tā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi lea fakamālō. I will be saying the vote of thanks in the last part of my thanking speech this afternoon, but allow me to deliver the first part of my vote of thanks in Tongan. ʻOku ʻi ai e fiefia lahi ʻaupito ʻi he finemotuʻa ni ke fakafofonga atu ʻa e ʻEiki Minisitā ʻa e Potungāue kae ʻumaʻā e CEO, pea pehē pē foki ki he tafaʻaki ko ia ʻoku nau tataki ʻa e ngāue ki he houʻeiki fefine ʻo e fonua, ke fakahoko atu ʻa e fakamālō loto houngaʻa ʻaupito ʻi he efiafi ni koeʻuhi ko e ʻaho eni ʻoku tau kātoangaʻi ai ʻa e ʻaho fakamāmani lahi ʻo e houʻeiki fafine ʻo māmani kātoa pea pehē pē foki ki Tonga ni. ʻOku ou lava mai pē ʻo vakai hifo ki he kaveinga ʻo e efiafi ni, pea u māfana pē ʻi he kaveinga ʻoku ʻi ai ʻa e fakalotolahi, ʻoku ʻi ai e fakaivia kiate kitautolu. Pea mo e lea ʻo e efiafi ni ʻoku fakamanatu mai ʻa ʻetau sio ki muʻa, laka atu loto toʻa. Ongo tamaiki fakafakalāngilangi, ʻoku ou tangutu pea haʻu kiate au ʻa e kiʻi himi ʻa e Siasi Uēsiliana. Ka ʻoku ke mei ilifia, laka atu. Ka ʻoku ke mei ongosia, laka atu. Ko e angi ai pē ia, laka atu. Pea haʻu kiate au ʻa e fakahua ʻa e faifekau mei he motu mamaʻo, mau lele atu pea mo e ʻAteni Seniale, fanongo he ngaahi poupou. Pea naʻa ne lau mai ia ʻa e kiʻi foʻi himi ia ʻe taha, ʻoku ou ongoʻi ke ʻoatu pē ki ai haʻatau kiʻi mālie ai he efiafi ni. ʻO ne pehē ʻe ia, ko e foʻi konga ko ē muimui ai pē he sikaina, lafi ki he pou afina, Ko e angi ai pē ia laka atu. ʻOku kaila mai ia mei tuʻa ʻi he lea ko eni ʻoku pehē: Muimui he sitima, lafi ai pē he kau paipa. Ko e vai ai pē ia laka atu. ʻOua, ʻoua, ʻoua. Houʻeiki fafine ʻo Tonga, ʻikai. Ko ʻetau tala ʻi he efiafi ni, tau sio ki muʻa, tau laka atu, loto toʻa. Pea ʻoku ou tui ko e himi pē ia, laka atu, loto toʻa, te tau ikuna ai. ʻOku ou fie toʻo e faingamālie ko eni ke fakamālō lahi atu, Tamasiʻi Pilinisi Kalauni, pea pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni. ʻOku ʻikai ko ha meʻa siʻi ke fakafetaʻia mo fakamālōʻia hoʻomo meʻa mai he efiafi ni. He ko hoʻomo meʻa mai he efiafi ni, ʻoku mo fakahā mai ʻa e poupou ʻa Falelahi ki he siʻi ngāue ʻa e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, kae ʻumaʻā siʻi kakai fefine kotoa pē ʻo e fonua, ʻi he fakakaukau ke teke mo fakaivia siʻi kakai fefine, koeʻuhi pē ko e kahaʻu ʻo Tonga. Ko e ʻaho ni ʻoku ʻomi he lea ʻo e efiafi ni he ʻEiki Minisitā ʻa e fakamanatu kiate kitautolu. Tau manatu ki he Kuini Sālote Tupou Tolu, Kuini ʻofeina ʻo Tonga. Kae ʻumaʻā Halaevalu Mataʻaho, kae ʻumaʻā Nanasipauʻu, Pilinisesi Pilolevu, kae ʻumaʻā ʻa Lātūfuipeka. Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala, mau haka he langi kuo tau, he ʻoku mau vakai atu homau pokoʻi matatuʻa, ʻoku ke liulalo ki Toloa, ʻoku ke tali e ngaahi fakaafe kotoa pē, siʻi ngaahi kulupu kakai fefine ʻo e fonua, ʻoku ʻikai ke ke lau ho tuʻunga, ka ko hoʻomo meʻa mai he ʻaho ni, ko e fuʻu fakakoloa ia ke fakamanatua, ke fakamahino ki he kakai ʻo e fonua ʻa e ngāue maʻongoʻonga ʻoku fai ʻe haʻa fafine. Telia naʻa pehē, ʻoku ʻikai ke kau ai ʻa e kau fefine pisinisi, kae ʻumaʻā e kau fefine ʻoku taki he sipoti, ʻoku ʻi ai hono fakatokangaʻi. Pea mo e Fale Alea, ʻoku ʻi ai hono fakatokangaʻi ʻa e ako mo e teke ʻoku fai ʻi he maʻu ngāue, pea ʻoku ʻi ai ʻa e loto lahi ʻa ke hoko atu ʻa e fatongia. Mau fakamālō lahi atu, ongo tamaiki. Tō ʻa e ʻuha ko hotau tāpuaki, pea mau fakafetaʻi ʻoku tau malu pē he fale hūfanga ko eni. Ko hono ua, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi atu ʻi he houa ko eni kia Lady Fielakepa, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua, mou lava mai he efiafi ni. Kae ʻumaʻā e ongo ʻEiki Minisitā, mālō ʻa e lava fakafaingamālie ka mou meʻa mai ke tau fai ʻa e ouau mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai foki ʻa e fakamālō atu, ʻoku ou vakai atu kia Sālote Sisifā, pea mo e Tala, ʻoku ou fanafana ange ki he faifekau, ko e kiʻi finemotuʻa ko eni, ʻoku lele mai ia pea mei he potu ʻuta mo e vao atu he feituʻu ko ē, ʻikai ke u laveʻi au ia ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ui ko e lofa. ʻOku ou toki ʻilo eni he ʻaho ni, ʻoku ou talaange, ʻoku ke fēfē faifekau, talamai faifekau, mo au ʻikai ke u ʻilo au ia mo e lofa, ka ko e ʻaho ni, ʻoku ou fakamālō lahi atu. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e kakai tokolahi ʻoku ʻikai ke nau siʻi ʻilo ki he lofa, kae hoko e polokalama ʻo e ʻaho ni ko hono toe ʻoatu ke ʻiloʻi ʻe he fonua ʻa e ngaahi polokalama ko eni ʻoku taki ai e kakai fefine, pea hangē ko ia ko e kulupu ko eni pea mei he tuai mei ʻapi, Tamasiʻi Pilinisi Kalauni, ʻoku ou fiefia he vakai ki he kau fefine ʻenau maʻu talēniti. Pea ʻoku ou tui te nau fai e ngaahi ngāue ʻaonga ʻaupito, te ke laumālie lelei ki ai, ki he kahaʻu ʻo e kiʻi kolo ko eni ʻoku nau fokoutua mei ai. Hangē ko e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ʻaupito atu, pehē ki he kau High Commissioner, ʻoku ou tui ʻoku nau ʻi heni ʻo ʻomai ʻa e poupou lelei ʻaupito kiate kitautolu. Pea pehē pē foki mo kimoutolu hono kotoa pē, ngaahi kulupu ʻikai ke mau lave atu ki ai, ka mou ʻi heni he ʻaho ni ke kātoangaʻi e ʻaho ni, fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito. Fiemaʻu he Potungāue ia hoʻomou ivi ke mou ala mai, ke tau teke ʻa e mahuʻinga ʻo e kakai fefine. Hangē ko e lea kuo fakahoko ʻe he ʻEiki Minisitā, ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi tōnounou, ka te tau lava pē ʻo fakakakato. ʻOku ou fiefia ʻaupito ʻo vakai atu, manatu ki he Autism Group, ʻoku ʻi hena Lady Fielakepa, naʻa ma kiʻi polokalama. Pea ʻoku ou fiefia koeʻuhinga ko e ngaahi fatongia tauhi e fānau, naʻa ma toki foki mai mo e ʻEiki Minisitā, naʻa ma lele atu ʻo fai ʻa e tokoni, poupou atu ki he langa ngāue ʻoku fai ʻi he Pasifiki Tonga, ki he fānau pea mo e ngaahi faʻē mo e fāmili. Ko eni ʻoku tau toe foki mai ki he kakai fefine, pea ko e meʻa fakakoloa ia. Ko ia ʻoku pehē ʻa e kiʻi lea fakamālō, kae tuku muʻa e faingamālie ko eni ke u lea ai ʻi he lea fakapilitānia, koeʻuhinga ko hotau kāinga ʻoku ʻikai ke nau lava ʻa e lea fakatonga. Allow me the opportunity to convey sincere thanks, especially our non-Tongan speakers and also our excellencies from the British High Commission, the New Zealand, and also the Australian High Commission. First of all, Your Royal Highnesses, I acknowledge your presence here, the Crown Prince Tupoutoʻa and also the Crown Princess Sinaitakala, Lady Fielakepa, and also the ladies and gentlemen, honorable guests. It is with immense gratitude and joy that I stand here before you today to express the sincere appreciation of the Minister and the Ministry of Internal Affairs on this special occasion of International Women's Day. With this year, the theme is March Forward for All Women and Girls. We are reminded of our collective responsibility to uplift, empower, and create opportunities for every women and girls in Tonga to thrive. The keynote address, I believe, if you listen carefully, they are mentioned great women as models in the past and today for Tonga. That's include Queen Sālote Tupou III, and also the former Queen Mother Mataʻaho, Queen Halaevalu Mataʻaho, also Queen Nanasipauʻu, and also Princess Sālote Pilolevu. And up to now, we also have Her Royal Highness Princess Lātūfuipeka from Australia. She is working very committedly to empower women out there in the Tongan communities and very dedicated to the cause of women. And we also have, last but not the least, the Princess, Crown Princess Sinaitakala. I believe that you all are aware how dedicated and committed the princess is with the family of herself, especially her son at Tupou College. And also amongst the groups that are always inviting Her Royal Highness to attend or make speeches, she always accept. And that is something I believe that is an empowerment itself to us women in Tonga and also at the outer islands, to have someone who come from the throne of Tonga and mix with us out there to empower us commoners from the communities. Thank you, Princess Sinaitakala. Also, I would like to convey a sincere thanks to the ministers and also Lady Fielakepa and also the ladies from the Australian High Commission. I'm noticing our friend at the last table. Thank you so much, so much, so much. I can't say otherwise other people will be jealous, but I'd like to convey special thanks to Australian High Commissioner and also your team. You're always out there giving assistance to the Ministry of Internal Affairs and also to the people. And I'd like to say thank you so much for your generosity. This doesn't say that New Zealand and British are not going out of their way, but I just want to admit and acknowledge also your support. Last but not the least, I'd like to also give thanks to all the women out here from the communities and also our men. I'm sitting here and I'm thinking about men and women here, gender equality. It's beautiful because I believe we are all working not only to empower women, but women to also empower men. And that, I believe, will balance the gender equality. Last but not the least, I would also like to thank the Division of Women in the Ministry of Internal Affairs for this great effort today. Also, I'd like to say that at the end of today, there are certain messages that we have to take from this forum. And I believe you all already have your takeaways. But in addition to all of this, remember, our God, Lord, will always be there for you and me in the empowerment of women in the country and also all over the world. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Luisa. Pea kimuʻa pea tau toki lotu tuku, ʻoku ou puke e faingamālie ko eni ke u fakamālō atu kia Toa ʻAhopanilolo, pea pehē kia ʻUluaki Lotu Kalafi ʻo Haʻa Takalaua ʻi he Kei meʻa fuoloa ʻa e ongo tamaiki heni, lolotonga e ʻalotāmaki. To conclude our today's event, I call upon Reverend Doctor Lose Koloa for the closing prayer. ʻOku ou fakaafeʻi atu faingamālie ko eni kia Toketā Lose Koloa, ke kātaki fai ʻetau lotu tuku. Let us pray. Almighty God, as we conclude our International Women's Day celebration, we gather before you with thankful hearts. We praise you for creating women in your image, endowing them with unique gifts, talents, and perspectives. We thank you for their invaluable contributions, remarkable strengths, and unwavering resilience of women globally. We thank you for their tireless effort and selfless contribution. We also thank you for the ministry initiative and support, empowering Tongan women's group to make a meaningful impact. As we reflect on Proverbs chapter 31st, we are reminded of the virtue woman's high performance character, a crown to her family, a beacon of strength, wisdom, and leadership. As we move forward, advocating for women's and girls' rights, we humbly pray and ask for the equal opportunity and rights, education and economic empowerment, an end to violence, discrimination, and marginalization, recognition of every woman's and girl's dignity and worth. May your spirit guide, empower, and bless women worldwide and Tonga. May we strive for a world where every woman and girl can thrive. As we depart, we pray for safe travels and continue commitment to advocating for women's rights and dignity. May your love, justice, and mercy prevail in our lives and in the world. We ask all these things in Jesus Christ our Lord. Amen and amen. Mālō ʻaupito, ʻoku ou kole atu ke mou meʻa hake ki ʻolunga, ke tau fasi fakafonua. May I please ask that you all stand for our national anthem. And after our national anthem, could you all be upstanding until our guests of honor depart the building? Mālō.